Hello, moi Naomi Kikon. Nagaland College of Music and Fine Arts pra aji taikhan laga first ever undergraduate senior recital program launch kurishe. Recitalist tu Vilaze Kenguruse, fourth year Bachelor of Music with major in voice aro NCMFA laga first batch thakishe. Tai 10ta gana perform kurishe. Visato Thelio, Managing Director, NCMFA pra koishe ki Vilaze tu near Hema Bosti Kohima pra ase aro ekta sincere aro committed student ase koishe NCMFA laga. Performance te tai ke pianist aro musician Vimezo Iralu, Music Director of Union Baptist Church Kohima, aro NCMFA laga adjunct faculty ase, tai pra accompanied kurishe. Program te collaborating musician tu Hannah Chopi thakishe, alag fourth year student NCMFA laga. Thelio pra koishe ki tai khan laga senior students khan recital tu last year lobole thakishe, hoilebi pandemic pra delayed hoi jaishe koishe. Agete Ketholho Metha, Senior Research Officer, Budget, Finance Department, Nagaland tu guest speaker thakishe. Metha para koishe ki Naga manu khan tu music te talented ase, hoilebi moi khan refinement lage koishe, aro tai manu khan ke Isor ke biswas rakhibole koishe, tai laga blessings pabole. Tai para Visato Thelio ke bi tai laga endeavor aro effort di kena music industry promote kuribole NCMFA set up kuria karne bi congratulate kurishe.